Mbote kukatuka Jeffersonville, Indiana, mbanza ya mumbikudi. Ya ntalo wa mpinga ina lenda kununga ve ya Nzambi. Beto kele bayina Tata me kupona, mpe me kupesa nzaikusu ya makedika ya yandi mosi. Ya kele yandi ina, kaka dibundu mosi ina ya makedika. Bayina yandi me kupona na kusala mavanga ya nene. Samu ti na nzila ya mpeve ya yandi beto lenda kusosola mpe kutelemina mpeve ya mbeni ya Kristu, Satana. Yandi ke na lulendo ve na mantwala ya beto. Samu ti beto kele mapinga ya yandi ba ke kunungaka ve. Satana ke yinaka nzaikusu nyonso. Kasi beto, beto zola yawu. Samu beto kele mizoli ya diambu ya Nzambi ya kuzaikusu. Na nzaikusu ya yandi ya makedika na kati na moyo ya beto, bamwelo ya mbungulu lenda ve kununga na ntwala ya beto. Beto ke na kununga na zulu ya mbeni. Konso mpeve ya imbi kele na insi ya makulu ya beto. Beto kele mosi na yandi. Mpe beto lenda tuba diambu. Samu ti beto kele diambu ya yandi. Mpungu me kutula na kati na ntima ya munu ti beto kulongoka mpe kuwa bambandu sambwani ya dibundu. Ya ke vwanda lumingu mosi ya kubanzila samu na konso muntu na beto. Yandi ke kuzaikusa beto diambu ya yandi na beto, na mutindu ya me kusalamaka ntete ve. Na nzila lulendo yandi kele na kununga. Na awa kele ntangu, awa kele ndunga. Yandi ke kupesa beto moyo, yandi ke kupesa beto mvingu, na kupesaka beto nsayi ke pesaka nzaikusu. Yawu ke kutula tiya na kati na mwela ya beto. Luzaikusu ya Yesu Kristu ya kele buku ya mbikululu. Ina na vwanda kusudikama kaka na mwa mutindu ya kitezo mosi ya babantu ina kele na makani ya kusosola mbikululu. Beto, kento ya yandi ya makwela. Ina ke na kulomba nzaikusu ya makedika, na kuzaba ti ina beto kele na kutanga mpe ke na kuwa ya kele ndinga ya Nzambi, kukatukaka na mbazi ya yandi, yandi kuponaka munati nsangu, na kupesaka beto ndakisi ya mazulu. Ya kele luzaikusu ya Yesu Kristu ina pesamaka na Yoane samu na mikristu nyonso na kati na bambandu. Ya kele kaka buku mosi ina sonamaka na kati na Biblia muvimba, ina vwanda kusonama na Yesu yandi mosi, na nzila kumonana ya na bumuntu na musoniki. Luzaikusu kapu ya 1, nzila 1 te 2. Luzaikusu ya Yesu Kristu, ina Nzambi pesaka na yandi, na kulakisa na misadi ya yandi babima ina ke kukwisa na manima ya bantangu. Na mpe yandi kupesaka, mpe yandi lakisaka yawu na nzila ya mbazi ya yandi, na kisadi ya yandi Yoane, ina kwiza kunata diambu ya Nzambi, mpe kimbangi ya Yesu Kristu, mpe babima nyonso ina yandi kutalaka. Buku ya Luzaikusu ya kele kaka mabanza ina ya Nzambi, ya kusonama na Nzambi yandi mosi. Samu ti yandi kufilisaka mpe yandi lakisaka na kisadi ya yandi Yoane, na nzila ya mbazi ya yandi. Yoane zabaka ve inki ya vutulaka kutuba. Yandi sonikaka kaka ina yandi talaka mpe yandi kuwaka. Kasi bubu yayi, Nzambi filisaka mbazi ya yandi ya lulendo na zulu ya ntoto samu na kuzaikusa nzaikusu ya nene ina na kento ya yandi ya makwela. Na ina beto lenda kutanga mpe kuwa inki vwandaka kusalama na kati na bambandu nyonso ya mabundu. Beto lenda tala mwa nkonga ya fioti ina vwandaka kaka ya kukangama mpe ya kuvelela na diambu na konso mbandu. Nzambi tubaka na nzila mbazi ya yandi mpe yandi tubaka na kati na bilumbu ya masukina yayi, na ntangu mbazi ya munati nsangu ya mbandu ya sambwani ke banda kubula mpungi, yandi ke kuzaikusa mansweki ya Nzambi, mutindu yandi zaikusaka yawu na Paulo. Bayina ke kuyamba mumbikudi na nkumbu ya yandi mosi ke kuyamba bandandu ya bumbote ya kisalu ya mumbikudi. Nkembo. Beto kele kento ya makwela ina ke na kubweta play, mpe na kuyamba mumbikudi na nkumbu ya yandi mosi, mpe ke na kuyamba bumbote ya ndandu. Beto ke na kundima ti ya kele ndinga ya Nzambi ke na kutubila na beto mpe ke na kutwadisa kento ya yandi ya makwela. O dibundu, inki beto ke kutanga mpe ina ke kuwa na balumingu ke kukwisa? Na yandi, beto kele mutindu wolo ya kutsa. Ina yandi kele, beto kele yawu. Beto kele vinyu ya makedika, mpe beto me kununga. Kele ya kubonga, ya kubieka, mpe ya mvingu. ya kuponama na nzila ya luzolo ya yandi ya nsololo. Beto ke na kima mosi ve ya kuvwanda boma. Beto kele nkonga yina me kuwa munati nsangu, pe na nsangu ya yandi, pe beto me baka yawu, pe beto me kuzinga yawu. Konso lumingu beto ke kutuba. Ya kele ve ti bantima ya beto vwanda kulakata na kati na beto, na ntangwa vwanda kutubila beto, pe vwanda zayikusa beto diambu ya yandi na kati na nzila. Kana kwani beno zola kubakusa mpeve ya yandi ya longo, kuyamba luzayikusu ya diambu ya Nzambi, pe beno zola kuvwanda na kati na ntadisi ya mwana ya bakala pe kuyela, pe kuyamba kiminu ya nzayikusu, beno kwisa kuvukana na beto na ngunga ya 12, kutala ngunga ya Jeffersonville. Na ntangu beto ke banda ndakisa ya beto ya nene na zulu ya luzayikusu ya Yesu Kristu ya kilumbu ya 4 ya ngonda 12 makomi samba na suka. Mpangi Joseph Branham. Mu ke zola kupesa beno mvingu na kuwa to kutanga konso lumingu, kubanda Bambanisa Mwadi ya Dibundu, na kapu ina beto ke kuwa na kati na lumingu. Ya ke na kusukisa nkanda katuka Branham Tabernacle, www.branhamtabernacle.org. Na kati na kintwadi ya muvimba samu na bandinga ya bunzenza na www.svfellowship.info. Lomba kopi ya nge mosi ya bantadisi ya Bambanisa Mwadi ya Dibundu kukatuka bureau ya kulutila pene-pene ya Voix de Dieu Recordings na https://branham.org/international. Na ntangu beto bwabana, Nzambi sema beno, pe shalom.